السلام عليكم، معكم الدكتور مراد بوعاش. اليوم نحكيو شوية على ال career development بمناسبة أنه l'école supérieure، l'école nationale supérieure تاع باتنا تاع les énergies renouvelables، environnement، développement durable، عنده أيام دراسية ولا يوم دراسي école industrie ولا the bridge between the school and the industry. So this is going to be a very good opportunity to talk about يعني what the expectation of the students being part of the job market and how they can prepare themselves to be ready for the job, thinking about going to the industry, thinking about going to the research academia. This is a brief overview about my path, bachelor degree, PhD in computer science, postdoc. So I did a mix between research academia and industry. So I started in 2012 in the industry, and before I was doing, of course, PhD. The orientation is more about research and academia. لكن at the same time, I moved to the industry. So there is a huge difference between, let's say, my field was performance, doing performance research and performance at the industry. I saw the huge difference when it comes to the hardware. So let's say for the research, 20% I was doing hardware manipulation. The rest of it, 80%, it was software, which was kind of the opposite. Well, I would say 50-50%, 45% software and 55% hardware at the industry. And I was doing really the interaction between software and hardware. If you want to go with the industry، يعني وحبيتوا تشتغلوا في big companies سواء في الجزائر ولا خارج الجزائر، هي just I am talking on the behalf of Intel لأنه نشتغل في شركة Intel، لكن جوجل، ياهو، فيسبوك، ابل، نقدروا نتكلموا على سوناتراك، سونالغاز في Algérie Télécom في الجزائر، ولا les opérateurs téléphoniques واحد اخرين، ولا اي مؤسسه اللي تشتغل في الطاقات المتجدده. Let's say if we go with Intel, the best way to penetrate Intel is going to be through internship. يعني تجيو وديروا stage de fin d'études في Intel، وتقدروا تستعملوا هذا ال website باش تشوفوا. The most important thing is the keyword, how you are going to so what you are going to do within the company، وشنو هو الحاجة اللي you feel yourself good, like software engineering, programming, programming in C++. All these things is going to be through the search job, the keyword, the location, and then the zone, where exactly. So you want to work within the US, you want to go to Dubai, you want to go to another location in the world, just look for jobs, Intel internships. So the internship, being internship is the best way to start. مثلا هنا عندكم very good example of NVIDIA. الناس اللي حبت تخدم artificial intelligence، تخدم software engineering، CUDA programming، مليح انهم يشوفوا internship في NVIDIA. All the companies يديروا ال internship، يعني les stages de fin d'études كامل they are open and this is the best way to be a full-time job ولا full timer يقولها ولا part time، يعني to find a part time job. Is very good transition تكون في ال internship، تكمل تسوتني وبعد تعاود ترجع لل company if you did very يعني if you did good with the company. و most of the time they will give you orientation. كي تدخل لل company هذه يعطوك واحد kind of advisor اللي يعاونك بزاف، like a buddy نسميوه، وهذا الانسان هذا يساعدك انه يعني développer بزاف في ال carrière تاعك. So internship is very good option انك تدخل في a big company. Google, same thing. So if you are a student, they have a specific web page تاع student. You just look for Google careers student and then you see different options. مثلا job in engineering technology, job in business and so on. What you need. هذا هو the most important thing. وش كيفاش باش you can apply. The first thing is a good resume. في أمريكا ما نسحقوش الصورة تاعك، لكن نسحقوا everything you do. Don't focus only on whatever you did at the university، القراية مثلا، ال curriculum تاعك. We need to see your social life. وش درت؟ Did you do some volunteering? Are you part of a student network, for example? Les clubs scientifiques, very, very important. What you did, the projects اللي درتهم outside of the university. ما نسحقوش فقط انه تكون ناجح within the university, but we need you as a good human being to be part of the network, part of the team اللي راح تخدم فيها. And then don't ignore the motivation letter. Motivation letter، انا مثلا يجوني بزاف ايميلات، يجوني بزاف des messages وين ماشي مكتوب كامل الايميل مليح. I don't have any يعني نقولوا motivation to answer to the student. Even عندك he's talking about very good idea, he's talking about like okay, he needs help ولا she needs help، بصح ما عنديش motivation to return back to him ولا to reply to him ولا to her because the motivation is not، ما خدمتش بزاف في ال motivation تاعك. So be careful, guys. Motivation letter is very, very important. Before، قبل ما يكون الكمبيوتر et cetera، ال motivation letter كانت manuscrite، وهذيك هي اللي تدل انه l'étudiant هذا راه intéressé. So don't focus more in a resume، وال motivation letter تاعكم ما ديروهاش. Motivation letter is very important, is very, very good. So where to apply? So the official website، هذه is number one. ما تستعملوش بزاف ال Indeed مثلا ولا Glassdoor، ولا كاين بزاف websites اللي usually they are third party ومن بعد هما يكومونيكيو مع ال company. No, go to the company official web page, yahoo.com, intel.com, google.com. من بعد when you are done with this, then you can go with Glassdoor ولا Indeed. علاش؟ يمد لكم notification or there is always updates, d'accord? Let's say الناس les étudiants اللي نقري فيهم في ال artificial intelligence، a lot of كاين بزاف jobs، بصح من بيناتهم كاين machine learning engineer ولا deep learning, okay? Senior, for example, for this position, senior deep learning engineer، عندكم هاي، just take a look، شوفوا شنو هو ال company هذه مثلا، ومن بعد شوفوا شنو هما ال responsibilities تاعك، ال job اللي تحوس عليه، وثاني you can work within your resume and the responsibilities, how you can match them، ولا حوايج اللي تعرفهم شفتهم في responsibilities ولا skills, add them in your resume. هكذا ال reviewer تاع ال résumé تاعك he or she will be interested on whatever to match this position. And if you are good in deep learning, if you are good in designing and training and optimizing computer vision algorithms، زيدها في ال résumé تاعك exactly the same. هكذا whatever اللي هو يحوس على ال job هذا، when you apply for this job, your resume is going to be matching. بصح ما تزيدش حاجه اللي ما تعرفهاش، لانه من بعد في ال interview it's going to be hard, it's going to be very difficult. وما تكذبش بزاف، يعني ما تكذبش في ال résumé تاعك. كاين websites واحد اخرين كيما Glassdoor، كيما Indeed، اللي يعاونوا بزاف usually بال notifications. مليح يكون عندك account هنا، يكون عندك account في Glassdoor، يكون عندك account كيف في Indeed. Every time you're receiving your email any new job linked to your keywords. Keywords very important. If you want to go with academia، كاين هذه CRI job announcement. If you want to do teaching, research, postdoctoral position، حتى PhDs، وين يمدوا bourse, scholarship، في ماشي فقط في امريكا وانما في العالم كامل. كاين DAAD ثاني تاع Germany where you find very good opportunities في ال PhD, master's degree كذلك، and the postdoc, teaching position, research position and postdoctoral position. هذه people who want to work on machine learning، لقيتها في data science brain, very good website, things that you need to know باش تكون عندك good يعني project في artificial intelligence ولا machine learning ولا في deep learning، يتعاون بزاف to find a job. Thank you very much. سلام.